Wah, mangkèn bâdâ tradisi mangkèn nèka. Bâdâ tradisi metropolitan, tradisina rèng Jakarta èghibâ ka Pananggungan, deh. Kapan kolempa' ro kè' lakè' pas neng ro' war-luar. Apa nyamana? Nah, ngabuburit. Neng-enneng è pertigaan, yo. Neng kiri jhâlân rèng lèbât èjhelling kabbhi. Bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apaan, yo? Pas sè lèbât, ngangghuy lèjing, rè. Lebur, pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs, ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Eh, ko' ngabâlâ, ayo. Marè ghi' dhingngaghi ghâllu. An-nadhru bis-syahwah. Nèngalè kalabân syahwat nèka yuftirnas shaim. Mabhâttal ghânjhârânna pasa'an. Pasana ta' bhâttal, kèng ghânjhârânna ghemmet. Mangkana ghulâ matoro'a ka bâgiyân nè'-binè'an, salama pasa'an, ta' langkong lèjing jhâ' angghuy ghâllu, yu. Salama bulân pasa, kalambhi bâdâ lancong ka bâbâ, pas sèbâ' ghân dina'ang, yo. Ajo jhâ' angghuy ghâllu, yu. Kami serba salah ketika sampèyan lewat pakai lèjing. Èjhelling ghânjhârân pasa tadâ', ta' èjhelling mubazir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Utamaèpon ajunan Kyai Haji Hamdi Syirbini, pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Ulum Sumber Wringin, matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget tamolja'aghi. Ajunan sè molja Lora Arif Hamdi, Kyai Haji Mustafa, Ustadz Suja, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir è kasempadhân mangkèn, nyo'on sapora dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Al-umara, utamanya Kepala Desa Pananggungan, ghi' ka'dinto Bapak Yuni Bagus Mantri, beserta aparatur dhisaèpon. Juga secara istimewa hadir di tengah-tengah kita Haji Tohari selaku anggota legislatif Kabupaten Bondowoso, sahibud da'wa wa sahibul manzil, pengasuh lembaga TPQ Al-Hidayah, ghi ka'dinto Kiai Abdul Muiz, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, ta' kalèp jam'iyah sholawat, napa nyamana? Baitul Hasanah, Baitul Hasanah, sè ampon mimpin pamaosan sholawat. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn ètakdir tapangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â sadhâjâ ajunan sè hadir sareng Allah terros èparèngè kasehadhân. Èparèngè sehat wal afiat. Èparèngè omor sè lanjhâng. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Sapa amin, yâ? Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat ka'dinto, samoghâ'â kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Kalabân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Amin. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Kèng jhâ' endher mangkat, ngghi. Laonan, nang-tennang dhimèn. Tapè bilâ'â saos abâli ka Allah mandhâr dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Dâlem kabâdâ'ân sèdhâ ibâdâ ka Allah. Mon parlo mandhâr sèdhâ teppa' ka arè Jum'at. Karna sèdhâ arè Jum'at nèka èjamin salamet dâri sèksa kobhur. Terro matè Jum'at? Du arè aghi'. Lè'. Terro matè Jum'at. Lanjâ' la. Budiyân, budiyân ghi, kèng mandhâr teppa'a arè Jum'at. Kèng jhâ' abhâreng ten-ghânten ghi. Adâ' sè ngalèya lobâng. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Acara è kasempadhân mangkèn nèka ada dua acara yang digandeng atau dirangkai menjadi satu acara. Yang pertama, Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Sè nomor dua, Haflatul Imtihan dan wisuda yang kedua santriwan santriwati TPQ Al-Hidayah. Samoghâ'â sadhâjâ sè èkaniyat bân sè èkasajjhâ bi' kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân ollè ridhoèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kalabân Isra wal Mi'raj, kaulâ bân ajunan sajân ngastètè dâ' ka ibâdâ solat, kalabân haflatul imtihan awil ikhtibar, potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ neng TPQ Al-Hidayah èpadhâddhi na' poto-na' poto sè ahlil Qur'an. Amin. Dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng towana. Macellep sampè' akhèrat. Mon koro macellep è dhunnya, pajhuwâl es krim macellep, pon. Macellep sampè' ka akhèrat, bahkan bisa ngangkès budiyân ka rèng seppona, èghibâ rèng seppona dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin, mangkana Rejjeb ka'dinto termasuk bulan sè istimewa, yang di dalamnya di bulan Rajab ka'dinto ada peristiwa luar biasa yang dikenal dengan Isra wal, mangkana è bulân Rejjeb nèka amalna nèka cè' bânnya'na. Ada amalan-amalan khusus. Sampèyan mon maso' bulân Rejjeb ada istighfar, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Èngghi, bâdâ ghi? Èbâca bârâmpa kalè? Bârâmpa? 70 kalè. Nèka bulân Rejjeb nèka. Sè maca nèka bulân Rejjeb, kolè'èng ta' kèra maso' apoy naraka. Dhâddhi orèng mon maca nèka, "Lam tamassan naru lahu jilda," orèng mon maca nèka kolè'èng budhiyân ta' kèra nyeddhing apoy naraka. Mon ta' abhâjâng, ya, è dâlem potthon. Kolè' ngetthok sè ta' apa-apa. Ya, coma cè' ngakal bâdâ orèng bhâjâng lè ta' abhâjâng pas maca nèka. Jhâ' sè abhâjâng bâ ta' maca. Èngghi, kan? Ajiyâ sè ngoca' èngghi jhâ' adâ' maca, jâ. Jhâ' ngalèng, ya. Èngghi, ya, kok. Ada lagi bacaan Jumat terakhir bulan Rajab. Ketika khatib naik mimbar, "Ahmadu Rasulullah Muhammadur." Nèka bulân Rejjeb para rabu. Mon è bulân Rebbâ tadâ' nèka amalan. È bulân Rejjeb. Bâdâ polè du'a sè nèka. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna waghfir lana dzunubana. Ya Allah, berkahi kami di bulan dan bulan, dan sampaikanlah kami berjumpa bulan. Allahumma barik fi Rajab wa Ramadana waghfir lana. Sehingga Rejjeb nèka para rabu, terjadi peristiwa agung luar biasa. Sampè' dâri moljâna bulân Rejjeb, sampè' è dâlem sèttong hadis Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Ala inna Rajaba syahrullah." Ala, enga'-enga', inna Rajaba, saongghuna bulân Rejjeb, syahrullah, panèka bulânna Ghustè. Wa Sya'bana syahri, mon bulân Rebbâ jiyâ tang bulân, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Wa Ramadana syahru ummati, mon bulân Ramadhan jiyâ bulânna orèng pananggungan, pananggungan ghi. Pananggungan. Rejjeb bulânna Allah, Rebbâ mangkèn bulânna Kanjeng Nabi, manabi bulân Ramadhan nèka bulânna rèng pananggungan. Dhâddhi sampèyan nèka mèlo bâgiyân bulân. Amin. Mangkèn sanèka. Anapa bi' Allah Rejjeb nèka mè' èako bulân? Rejjeb bulânna Allah. Lah, kan sakabbhiyânna bulân è dhunnya nèka bulânna Allah, para rabu. Èngghi napa èngghi? Bulân nèka dhing Allah kabbhi. Anapa Rejjeb nèka mè' èako bi' Allah? Ma' bisa, kan adâ' sè bisa aghâbây bulân, kan? Mon rèng pananggungan rè palèng eppol karo aghâbây lan-bulânan. Mon ta' ka'-sèka'an. Dimma pas aghâbâyâ bulân? Ta' bisa. Lah, arapa mè' ghi' èako bi' Allah? Saya menemukan penjelasan dalam satu kitab, ada kitab namanya Is'afu Ahlil Iman. Neng kètab Is'afu Ahlil Iman nèka ènyata'aghi, mon bâdâ bhârâng nèka èako bi' Ghustè Allah, nèka nonjhu'aghi bahwa bhârâng sè èako nèka bhârâng molja luar biasa. Napa'a saos, mon èako bi' Allah, maka bhârâng sè èako Allah nèka, nèka bhârâng molja luar biasa. Bânnya' sè èako bi' Allah nèka bânnè coma bulân. Apalagi bhârâng nèka sè èako bi' Allah. Ka'bah, Masjidil Haram Mekah itu pertama kali dinyatakan sebagai Baitullah. Napa Baitullah? Baitullah nèka romana Allah. Bâh, ma' Allah ngako roma ka Ka'bah, mè' Allah ngako roma ka Masjidil Haram. Pola Allah bhuto roma, bhunten, ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti neng kètab Is'afu Ahlil Iman, mon bâdâ bhârâng nèka èako bi' Ghustè Allah, nèka nonjhu'aghi bhârâng sè èako nèka kèng cè' moljâna, para rabu. Wa sa'iral masajid, bân sakabbhiyânna masjid sè bâdâ è dhunnya, nèka èkoca' romana Allah. Mangkana masjid nèka kan nyamana, anyama bait, napa? Baiturrahman, ghi. Kan bâdâ, kan? Bâdâ masjid anyama Tosari, adâ. Kan masjid nèka nyamaè Baiturrahman. Napa Baiturrahman nèka? Romana Allah. Baiturrahim. Baiturrahim, Rahim nèka Allah. Dhâddhi romana Allah. Semua masjid yang ada di dunia itu rumah Allah. Mè' èkabâlâ romana Allah, pola Allah nèka parlo roma. Bhunten, nèka nunju'aghi sakèng dhâri moljâna masjid, sampè' masjid nèka èako dhâlem bi' Allah. Mangkana masjid nèka satu-satunya tempat sè kaulâ bân ajunan ollè i'tikaf. Salaènna masjid, kaulâ bân ajunan ta' bisa i'tikaf. Napa i'tikaf nèka? I'tikaf nèka sampèyan maso' ka masjid, baik lakè' otabâ binè', saamponna sampèyan maso', sè langkong saè abhâjâng solat sunnat tahiyatal masjid ghâllu jhâ' koro toju'. Saamponna toju', pas aniyat, sanèka niyaddhâ, "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban lillahi ta'ala." Mon ta' onèng ca' Arab, ta' osa ca' Arab, langsung ca' Pananggungan. Ta' osa dheng-madhengdheng, tako' teppa' kaduwâna Petra sè èbâca. Bâ mon ta' tao ca' Arab, dinah langsung ca' Madhurâ. Niyat kaulâ i'tikafa è masjid ka'dinto, kèng masemma abâ' dâ' Allah. Toju' empèyan. Sampèyan salama i'tikaf. Mon la marè aniyat, pas i'tikaf ju'-toju' è masjid. Napa-napa polè sampèyan nèka adzikkir bân ngajhi Al-Qur'an. Tèdung, tèdung è masjid sampèyan. Tèdungnga sampèyan ètolès ibâdâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâjâ, kor marè niyat i'tikaf, sampèyan toju' è masjid, napa-napa polè adzikkir, napa-napa polè ngajhi Al-Qur'an. Tèdung, ngèddhâ sampèyan, ngèddhâna sampèyan ollè ghânjhârân. Mangkana Jum'at, Ka', ngèbâ bhântal bân sapo' kabbhi. Dia molè. Hah? Tar tèdung èko. I'tikaf. Misalnya kèng i'tikaf ta' ngèddhâ. Bângkè, kan Jum'at nèka ada istilah tabkir. Tabkir nèka berangkat lagghu. Jum'at nèka orèng lakè' sè mangkat ka masjid nèka jân lagghu jân rajâ ghânjhârânna. Mon mangkat kol 8, padâ bân onta. Ghânjhârânna, ollè onta. Mon mangkat pokol 9, sapè. Kol 10, embi'. Kol 11, ajâm. Kol 11 lèbât 10, tellor ajâm. Lèbât 20, tellor ajâm. Lèbât 30, tellor ajâm. Mon mangkat la akomat rowa, karè tamanjhong. Nah, iyâ mon tellorra la kalowar kabbhi. Wah, ha, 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 èko. Dhâddhi berangkat kol 8, pas ngèbâ bhântal bân sapo', la pas tèdung kabbhi, Kanjeng. Sampèyan makè sampè' bilâ ta' kèra mangghi bâdâ penceramah nyoro tèdung è masjid mon ta' satèya rè. Teppa' ka penceramah sè ta' patè bârâs rè. Iyâ, maè tèngghu. Iyâ kan bâdâ ta' bârâs. Jadi, kita ini sama-sama sadar sebenarnya, ya. Padâ ta' bârâs, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana masjid nèka, perhatikan. Mangkana masjid nèka para rabu, tong-sèttongnga tempat sè bisa i'tikaf nèka masjid. Tempat lain ta' bisa, nèka sakèng dhâri moljâna. Nomor dua, barang siapa yang menemukan najis di masjid, maka orang yang menemukan itu wajib mensucikan. Jhâ' dântè'aghi, jhâ' torot. Sampèyan maso' masjid, pas nemmo tamanco' ngajhâm è masjid, sampèyan sè mangghi nèka wajib ngassaè, sampèyan sè mangghi nèka wajib maèlang. Jhâ' dântè'aghi, karna masjid nèka haram mon sampè' bâdâ najissa. Jelas, jelas. Ta' ollè bâdâ bhârâng najis è masjid. Mon roma nèka maghi bâdâ tamanco' ta' napa. Sè pentèng kor jhâ' ghâlâlâs. Mon masjid ta' ollè, sèra maso' masjid, mangghi tamanco'. Tamanco' sampèyan sè mangghi nèka sè wajib soccè'è, jhâ' dântè'aghi ka orèng, langsung buwâng mangkèn kèya. Nèka sakèng dhâri moljâna, Mas. Sapora, sapora. Empèyan maso' masjid, pas mangghi tamanco' masjid. Carana ngassaè nèka bânnè pas èngallaghi aèng, pas èsèram, najis kabbhi sè masjid, dhu. Padâ bân sampèyan è compo'na empèyan, pas bâdâ tamanco', bâdâ taèna kocèng, kocèng ataè lem roma, ana'na sampèyan akemmè lem roma, sampèyan romana tehel, romana keramik, pas langsung èsèram bân aèng, iyâ najis kabbhi sè roma. Maka carana dâ' remma, sanèka carana. Ngala' tisu, adâ' tisuna. Bah. Ngakopa'. Bah, bânnè untuk ngassaè masjid, Di'. Ih. Kodâ èko. Èrèken nyangghu Android engko' bâdâ kodâna apa? Wahahaha. Nyèlong la ghâtel bâghellâ'. Anu bân sarong dâ' iyâ pakattas. Abâ' tako' lato-lato. Apa kakè mè' aghellâ' enga' sèng tao, ro? Mau tahu aja urusan cowok. Apa? India. Ko' la takwa'an potè asarongan soro alagu gitu. Waktu Pak Kering apa dinna' gitu. Iyâ, kèng ko' nyengghu bânnè kèyaè dâ' iyâ, rè. Iyâ, ma' ngonjhâng engko' kakè, yu. La iyâ, mè' ta' ngonjhâng Valen. Sampèyan mon ngonjhâng Valen kan ta' osa soro, kan? Wo Sahrul Khan. Engko' lako ta' osa ngonjhâng pangajiân, ngonjhâng Valen. Nyaman aja. Pan èberri' mic ta' osa soro, ju. Wahai angin pengembara. Bâ ta' iyâ, mon Valen kan ta' osa soro, kan? La berri' mic. Terbangkan tirai penghalang di hatinya, agar merasakan getarannya jiwa. Apakah belum juga kau mengerti? Atau memang tiada cinta lagi? Ta' la aghuna tisu, rè. Pon, wis, èdingngaghi. Sampèyan mon nemmo najjhis è masjid, èngghi. È masjid bâdâ taman co'ong ajâm, otabâ romana sampèyan bâdâ taman co'ong ajâm, otabâ kocèng ataè romana sampèyan, otabâ ana'na sampèyan akemmè ta' apèmpèsan. Romana sampèyan soccè. Dâ' remma cara nyoccè'è? Perhatikan, sampèyan ngala' tisu, nè. Maka najjhis nèka kala' ghâllu sampèyan. Taman co'ong ajâm, taman co'ong kocèng, kala' ghâllu nèka, ghi. Kala' bân tisu nè. Kala' buwâng. Mangkèn kan karè pat-lampaddhâ nèka. Ngala' tisu polè. Ta' cokop tisu rè marè. Beccaè. Nèka kan ghi' bhuri pamowang ètem anci'. Èngghi. Buwâng nèka. Ghi' bebbak sampèyan, buwâng ghâllu bebbak. Ah, pas ngala' tisu polè mangkèn beccaè nè' saghuni. Marè beccaè. Pas eppèl kennengnganna najjhis ghi' bhuru, co', kennengnganna co' taman co'. Bân tisu sè semmo becca dhiddhi' nèka, eppèl sanèka. Eppèl pacè' bersèna. Paham? Buwâng ka bak kabbhi. La beccana ghâbi' sampèyan torot ghâllu. Torot pakerrèng, toraè kennengngan nèka. Torot pakerrèng bi' sampèyan. Paham? Maka nèka ghellâ' sè dâ'-adâ'eng najjhis ainiyah, mangkèn dhâddhi najjhis hukmiyah. Mangkèn najjhis tapè hokomma tho', bhârângnga la tadâ', taman co'ong la tadâ', lampaddhâ tadâ', jhâ' marè eppèl bân tisu becca ghi' bhuru nèka. Ah, mon la karè najjhis hukmiyah, dântè' pakerrèng. Kapan kerrèng? Ta' osa sabbak, ngala'aghi aèng sagellas nèka. Sagellas. Paènom. Sènga' akemmè kakè. Lha, nèka sè karè lampaddhâ, nè. Sè karè lampaddhâ sè la kerrèng. Aèng nèka sagellas cokop. Nèka sèrammaghi, sè penting aèng lebbi lèbâr dâri kennengnganna sè èeppèl ghi' bhuru, nèka ampon soccè, pon. Jelas, jelas. Ana'na sampèyan akemmè, toraè dimma sè bâdâ kèra sè èkayakini bâdâ kemmèna, bi' empèyan ellap ghâllu, ellap, ellap, marèna pas eppèl bân tisu becca, rambing becca padâ ellap sanèka, ellap pacè' bersèna. Pakerrèng. Kapan kerrèng? Ngala'aghi aèng sacanthèng, sèrammaghi. Kèng jhâ' sèram tempona nèka ghi' becca. Mon ghi' becca, aèngnga najjhis kèya. Karna sè becca nèka najjhis ainiyah nèka. Kan sè becca ghellâ' pel-pel kassa kan najjhis ainiyah kassa. Kan kahanan najjhis aèngnga. Dhâddhi pakerrèng, mon la kerrèng nèka najjhis hukmiyah ampon. Mon la dhâddhi najjhis hukmiyah, tinggal ngala'aghi aèng sacanthèng, sèram bi' empèyan. Maka kor la aèng nèka lebbi lèbâr dâri kennengngan sè èeppèl, nèka ampon soccè. Jelas, jelas. Sanèka carana, bânnè pas bâdâ taman co'ong ajâm pas èsèram bi' empèyan. Adâ' najjhis kabbhi sama roma jâ. Kecuali kèng taman co'ong ajâm bâdâ dhâk-ondhâk, jiyâ baru sèram langsung pas ghâgghâr ka bâbâ, ro. Mon è roma, najjhis kabbhi. Maka carana nga' nèka, paham, paham, ghi? Sanèka carana. Dhâddhi masjid sanèka mangghi taman co' è masjid. Carana nga' ghi' bhuru. Mangghi taman co'ong cekcek è masjid. Ala' tisu saos sakonè', buwâng, beccai, eppel, marè sanèka bi' sampèyan, kapan kerrèng, pas sèram nèka ampon soccè pon. Sanèka carana nyoccè'è. Paham, paham, ghi? Wis, lango' ngajhi arè. Oh, la satengnga jam. Sè ambuwâ sapa? Apa ya njuk rassa korang? Mayu. Apa ca'na sè è bâbâ ko'? Bâh, elè' pangajiân. Ih, jahat. Hah? Ghi' korang. Ih, kamu kurangan ya. Adhu, pacè' tobuk kaè ko'. Mon ta' tèghâ cè' tobuk ta' èbâghi toron. Oh, dâ' iyâ. Hah? 2 apa? 2 jam. Engko' soro ceramah 2 jam. Mon 2 jam ngonjhâng diesel rowa. Nah, makè 3 jam ta' kèra matè kor bâdâ solar aja. Ah, cè' nyamanna mon. Terros, la, terros. Pola Fahrimbi marèna ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jelas, jelas ghi, jelas ghi. Dhâddhi, masjid nèka èako dâlem Allah. Satu-satunya tempat yang bisa iktikaf nèka masjid. Terros, mon bâdâ najis è masjid, sèra saos sè mangghi, sè mangghi nèka wajib nyoccè'èn, jhâ' dântè'aghi. Karna ta' ollè bâdâ bhârâng najis nèka ètorot è masjid nèka haram hokomma. Dhâddhi, mon tempat laèn bâdâ taman co'ong ta' napa, sè pentèng ta' teppa' ka empèyan. Kèng mon masjid ta' bisa para rabu. Jelas, jelas, jelas ghi. Sehingga ada ketentuan-ketentuan hukum yang boleh di tempat lain, tetapi tidak boleh di masjid. Contoh, bagaimana hukumnya makan di masjid? Makan di masjid nèka ca'èpon ulama fikih, ollè, tapi dengan catatan jangan mengotori masjid. Mèn mon ngakan è roma kan kotor, makan ollè ta' napa ghâni. Tapi masjid boleh makan, tapi tidak boleh mengotori. Kadhi napa hokomma tèdung è masjid? Ollè, sè pentèng jhâ' ajhâilân. Jangan berjahil. Jahil nèka bâdâ duwâ', bâdâ jahil nèka najis, bâdâ sè ta' najis, bâdâ sè soccè. Jahil sè najis nèka sè dâri ka'emma, sè dâri tabu' nèka najis jahil nèka. Mon sè dâri otek, soccè jahil nèka. Bhidhâna napa? Tèngghu patèdungnga. Mon sè tèdung ngettasan tabu'na bân cèthagghâ. Iyâ, ta' abhântalan, ta' abhântalan. Tèdung dâ' iyâ aghentang ta' abhântalan, kan tègghiyân tabu'na bân cèthagghâ jhuwa. Maka mon jahil najis nèka. Kemungkinan dâri tabu', biyasana bâuna bâceng sè dâri tabu'. Bâdâ, bâdâ jahil ro'om, yu. Bâdâ jahil nèka soccè. Mè' ètemmo jhâ' soccè. Bânnè dâri tabu', dâri cèthak. Ma' èpangghi, tèdungnga tèdung toju' sanèka nè. Kan bâdâ biyasana sè khotbah ro. Kawan apa aja nggak? Kak, udah ya. Kassa makè jahil soccè kassa. Ma' soccè, polana tèdung toju', karna ngattasan cèthagghâ bân tabu'na. Kan ta' mungkin ongghâ mon ta' kèng bâdâ sannyona è dâlem dâ' iyâ. Bagaimana hukumnya makan di masjid? Boleh, asal jangan mengotori masjid. Bagaimana hukumnya tidur di masjid? Boleh, asal jangan berjahilan di masjid. Bagaimana hukumnya merokok di masjid? Dâ' remma hokomma aroko'an di masjid? Ollè, sè pentèng jhâ' solat. Kor jhâ' somet roko', mon somet ta' ollè. È masjid, è masjid. Jelas, jelas. Dhâddhi, mon aroko' è masjid somet, hokomma haram. Ini sesuai pendapat yang dikemukakan oleh Asy-Syaikh Ismail Utsman Az-Zain Al-Yamani, bahwa aroko' è masjid ka'dinto nèka termasuk haram hokomma. Wah, bâdâ sè protes. Ma' haram aroko' è masjid. Jhâ' rèngan orèng ngakan bâng potè, ngakan bâng mèra maso' ka masjid nèka hokomma coma makro. Kan bâuna ghi' ta' nyamanan bâuna bâng potè bân bâng mèra. Kan ghi' nyamanan bâuna roko', ma' haram. Aroko' è masjid nèka dhâbuna Syekh Ismail, bânnè coma mas'ala abahas bâuna, tapè aroko' è masjid nèka istihza'an wa ihanatan lil masjid, èangghep nangèna bân arendhâ'aghi masjid. Mangkana, maroko' di masjid, ghân ghulâ madhâpa'a mangkèn. Mon bâdâ acara è masjid, langkong saè para kèyaè jhâ' sabâ' è masjid. Sè nemmonè bâdâ masjid aroko' kabbhi sè nèka. Èngghi kan kodhu madhâpa' kan nèka hokom, ta' èngghi, Ka'? Ghulâ parlo madhâpa', saè nyarèaghi tempat laèn, masjid dikosongè. Bâri' bâcaan, ta' langkong jhâ' aroko' è masjid sè nèka. Tapè nèka bâdâ è masjid, Kèyaè, nèka ampèrra. Ampèr nèka harimul masjid, wa harimul masjid fi hukmil masjid. Padâ, mon è dâlem aroko' haram, makè è ampèr haram aroko', para rabu. Jelas? Yâ, sè pentèng la marè ngabâlâ. Ètoro' sakalangkong. Ta' ètoro', ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan, ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampiyan èporpor, ta' kèra teppa' ka engko' la yâ ka'iyâ. Sè pentèng ko' la marè ngabâlâ, tapè insyaallah ètoro' marèna. Ta' èngghi? Insyaallah ètoro'. Jhâ' bâri'-bâri' kèng ta' tao sè aroko' è masjid. Maghân mangkèn, mon aroko'a, toron ghâllu dâri masjid. Ghi, Ka', ghi. Mon aroko'a, toron ghâllu dâri masjid. Jhâ' aroko' è masjid. Mon aroko'a, toron ghâllu. Marè aroko', ongghâ polè ka masjid, ta' ponapa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi nomer sèttong, bulân Rejjeb èako bulânna Ghustè. Nomer duwâ', masjid èako dâlemma Ghustè. Sè nomer tello', para rabu, pasa. Ibâdâ pasa nè. Coba, ghulâ sakejjhâ' aghi', nèka bhâkal maso' ka bulân pasa bân sampèyan. Èdu'aaghina, mandhâr nyapo'a kabbhi ka pasa'an. Mandhâr sadhâjâ nèka nyapo'a ka bulân pasa. Mon bulân pasana ta' kèra burung, pagghun dâteng. 20 arè aghi', pagghun dâteng pasa'an. Sè èkatako' ghulâ bân sampèyan tako' ta' bisa ngembâ'. Dhâr lanjhângnga omor kabbhi. Sè hadir mandhâr nyapo'a ka pasa'an kabbhi. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ' apasa è bulân pasa. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ' abhâjâng tellas Idul Fitri. Baru marèna bhâjâng tellas. Matè ko. Mandhâr pagghun lanjhângnga. Dâ' emma'a tang kanca rè. Nang-tennang lèbât. Bina kana ko' nyengghu kancana polana nè'-kènè'. Nah, bina kana jhâ' maghi sènta, bânnè kèng niat ngajhi rè, Ka'. Kèng penasaran. Jhâ' ko' pan lèbât. Iyâ, kènè', Ka'. Arapa? Jhâ' sè kènè' karo bhungkana ko'. Buwâna rajâ ko' sapa sè ngoca' jâ? Bâ ma' tao ka buwâna apa kakè, yu? Buwâna rajâ, yu. Panas, yu. Oh, pan teppa'na India cellep. Tènè sera. Tèngghâl pasabbhâr, sampèyan sè panas ghânjhârânna lebbi rajâ. Mon sè cellep nèka lo' patè rajâ ghânjhârânna. Mon sè panas rè bu rajâ ghânjhârânna. Makana dhâggi' makè pangajiân, marè la ajemmor la dhiyâ kakè, yu. Ma'lè rajâ ghânjhârânna dhâ' iyâ. Ta' buwâ' kennengnganna bâdâ remma. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngallè, ya, ngallè, enten. Iyâ, la para' marè, ayo. Apalagi alè-bâlè bân Nyi Roro Kidul mè' aghellâ' dâ' iyâ. Pon, Rejjeb bulânna, Ghustè. Masjid romana, Ghustè. Perhatikan polè nè. Ibadah, pasa è bulân Ramadan. Èpakowat dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, para rabu. Ketika ada hadis namanya hadis qudsi. Kanjeng Nabi sè adhâbu, tapè nèka dhâri ajunan Allah Subhanahu. Neng hadis qudsi nèka Allah adhâbu sanèka, "As-saumu li. As-saumu li, pasa jiyâ untuk sèngko'." Ma' èentarè wâng-ghuwâng ko'. Ètemmo jhâ' ta' mendhi, yâ. Apa kèng teppa' ka wâng-ghuwâng janda pola? Hah? Kaulâ insaf mangkèn. Insaf. Mellè labu èsabâ' ka Honda. Mon ghi' ngodâ, ta' tombu obân. Kaulâ ambu sè nyarè janda. Mon bâdâ, mènta'a parabuwân. Ada. Saya itu laki-laki tipe setia. Bukan. Setiap tikungan ada. Mè' panas ongghu kakè, yu. Ka', ngallè kanto nè, ngallè kanto nè. Sampèyan kè' lakè ngallè kanto, Ka'. Torè, ma'lè potton marèna rè. Ngallè kanto, yu, sè panas ngallè kanto. Lèbât budina pentas, bisa lèbât sènèka. Ngallè, ngallè kanto nèka. Lo' pa-apa, lo' pa-apa. Bânnya', toko pas potton salajâ dhâggi'. Enjâ' ta' ngallè, Bu. Panas, panas, ngallè, rè, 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 cellep, rè. Ngallè. Ngallè, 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 ngallè. Ngallè, ngallè, kanto nè. Ka', kè' lakè torè makala. Kanto nèka, sè lakè torè. Torè, nèser nèka ma'lè. Bab kan panas kèya makè sampèyan. Torè, torè. Torè ngallè kanto nè. Sallallahu ala Muhammad. Ngallè. Anu, bâri' jhâlân, bâri' jhâlân, bâri' jhâlân, Ka', bâri' jhâlân. Torè lèbât kanto nè. Ayu lèbât pon ghi' ghânèka, sore. Sampèyan ka' kanto, Ka'. Sampèyan, Pa', geseran, geseran, geseran. Sè lakè ngallè kanto nèka. Sè lakè ngallè kanto. Ha. Sè binè' ngallè dânna'. Ayo, torè. Torè, torè. Nèka dâjâ, nèka dâjâ ghi. Torè, sè dâjâ ngallè ka lao', sè lao' ngallè ka dâjâ. Ngallè, ngallè, na', ngallè, ngallè. Ngallè, ghibâ lamang, lamang ghibâ. Oh, yâ. Toju' ka sandalla ta' apa-apa. Torè, torè. Lèngghi ka sandalla ta' napa, lèngghi ka sandalla ta' napa. Ayo. Terus. Ngallè kabbhi buwâ' nèka, cet-cet buwâ' marèna. Nèka bâdâ. Neng-neng è ghâungghâ nèka lo' apa-apa. Dhâggi' mon è bâbâ ta' buwâ' ngallè ka attas. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaadâ' lè', kaadâ' lagi dinna' rè, dinna' rè. Dinna' rè kaadâ'. Nè kaadâ' lè. Toju' è attas rè. Dinna' rè. Lè, terros, terros, ongghâ'ân terros. La' diyâ jâ. Terros. Nah, lè, la' diyâ. Nah, terros. Nah, dâ' iyâ. Tèghâl, jhâ' bâri' lega dinna'. Mangkèn sè sella'. Iyâ, bânnè sala tuan rumah, sala sampèyan. Bi' sapa soro entar kabbhi, ko'? Sè entara katello, bâ kan nyaman kita diskusi. Sia-sia. Lha, mon sampèyan sè entar tello'. Wahahaha. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas sanèka èpakowa dhâbuna Allah dâlem hadis qudsi, Allah adhâbu sanèka, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." As-shaumu li. Puasa, ibadah puasa itu untuk saya. Pasa jiyâ untuk engko'. "Wa ana ajzi bihi," bân sèngko' sè aberri'â bâlessan ka pasa jiyâ. Pasa jiyâ untuk engko'. Coba. Allah adhâbu pasa untuk engko'. Padahal bânnè karo ibadah pasa. Makè bhâjâng kan untuk Allah jhughân, kan ghi? Bâ makè hajji kan padâ untuk Allah kèya. "Wa ana ajzi bihi," dan saya yang akan memberikan balasan untuk puasa. Bâh, kan bânnè karo ibadah pasa. Makè la ngajhi Qur'an kan Allah sè aberri' bâlessan. Hadirin, ca'èpon ulama, anapa mè' Allah nèka adhâbu, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi"? Pasa jiyâ untuk sèngko' bân ko' sè aberri' bâlessan. Anapa ibadah pasa mè' èako? Untuk sèngko' pasa. Satu, sakèng dâri moljâna ibadah, sampè' ulama bhidhâ pendapat. Afdalul a'mal, ibadah sè palèng bhâghus nèka napa? Ulama bhidhâ pendapat, bâdâ sè adhâbu bhâjâng lèma bâkto, bâdâ sè adhâbu pasa è bulân Ramadan. Tapè pendapat sè lebbi kowat ka'dinto bhâjâng sè lèma bâkto. Dhâddhi pasa nèka untuk Allah. "Wa ana ajzi bihi," bân ko' sè aberri' bâlessan. Neng keterangan sè laèn, anapa mè' èdhâbuwâghi pasa nèka untuk Allah? Sabâgiyân ulama adhâbu, polana ibadah pasa nèka tadâ' orèng tokang. Adâ' orèng onèng, sè onèng coma Ghustè. Coba, orèng nèka mon abhâjâng bân ta' abhâjâng, sampèyan onèng bhidhâna, ngghi? Sè abhâjâng adhep bârâ', sè lo' abhâjâng tèdung, kan la laèn, yâ. Orèng sè hajji bân sè ta' hajji, tokang sampèyan. Mon sè hajji ka Mekkah, mon sè lo' hajji ka Malaysia. Kan laèn, kan? Orèng ngajhi bân sè ta' ngajhi bhidhâ. Orèng mon sè lo' ngajhi, neggu' HP dâ' iyâ. Mon sè ngajhi, bâ kan la laèn, kan? Torè, orèng apasa bân sè ta' apasa, bisa abhidhâ'âghi, sampèyan? Ta' bisa, Bu. Sè apasa tèdung, sè lo' apasa tèdung. Mayu sè kemma sè apasa. Mon orèng abhâjâng bân ta' abhâjâng kan bisa èbhidhâ'âghi. Orèng ngajhi bân ta' ngajhi bisa èbhidhâ'âghi. Orèng hajji bân ta' hajji bisa bâdâ bhidhâna. Kèng mon orèng sè apasa bân sè lo' apasa. Mayu, tèngghu ghu'-lagghu' pan-pasa'an. Lèbât ro' bong-embong. Onèng sampèyan sè lo' apasa sè. Ta' onèng, kan? Tadâ' tao, sampèyan pas ngoca', "Tèngghu kèna, mon lempo jâ lo' apasa." Mon sè apasa sè koros, "Sè koros sè lo' apasa biyasana." Ca' jhâling kangkong, ko' makè koros apasa. Ta' bisa, ta' bisa apasa nèka. Bân ta' apasa, ta' bisa èbhidhâ'âghi. Tapè mon untuk daerah kanto nèka, mon Pananggungan nèka, alhamdulillah, apasa kabbhi, ngghi. Karna ghulâ makè pasa'an kan lèbât ka lao' kanto nèka sampè' ka Jember, ka Dâjâ, sampè' dâ' ka Pantura, dâ' ka Situbondo. Alhamdulillah, mon bulân pasa, bâgiyân bârung ngakan, bârung bakso, bârung nasè', alhamdulillah, tutup kabbhi. Amin, Allahumma. Pèkkèr embong bârung nasè', tutup kabbhi. Mon ngakana, lèbât budi. Nèka nyamana bârung sundel bolong. È adâ' abugel, è budi bulong. Ta' langkong. Ghulâ madâpa'a. Ajhuwâlân è bulân pasa nèka haram hokomma. Kecuali bhârâng-bhârâng sè ta' langsung. Ajhuwâl aè' nga' nèka, bulân pasa makè dhâ'ârân ta' napa. Èjhuwâl ghi' lagghu ta' napa, kan ta' kodhu èdhâ'âr ghi' lagghu nèka. Ajhuwâl aèng ènom ta' napa, jhuwâl sarimi ta' napa. Kèng mon ajhuwâl bakso ghi' lagghu, masa èngghi bakso ghi' lagghu pas èkakan lem-malem, kan ta' mungkin, kan? Ajhuwâl nasè' ghi' lagghu, masa èngghi mon nasè' mellè ghi' lagghu èkakan lem-malem. Ta' ollè, mon bâgi lagghu haram hokomma, ngghi. Bân ta' langkong, orèng sè nget-nengnget ka bulân pasa nè, orèng sè nget-nengnget bulân pasa, orèng sè ta' apasa è bulân pasa, budiyân makè la Kanjeng Nabi ta' kèra aberri' syafaat para rabu. Tè-ngatè pasa'an nèka, sènga' molja'aghi. Mangkana bi' ulama, makè rèng binè' haid nèka sonnat imsak. Jhâ' adhâ'âr, mèyan. Ta'zim, ngormat ka bulân, tor kadhâng, pas ngatengnga embong, pas nang-tennang aroko'. Èbâli ghi' alabân arapa? Jhâ' roko', roko' engko' dhibi', bibir, bibir engko' dhibi'. Ini ma padâ ngaroko' ngangghuy bibirra tatangghâna dâ' iyâ. Oh, cè' cermeddhâ mon èbâli paghi' alabân. Ta' ollè. Neng sèttong riwayat, budiyân nèka è naraka bâdâ rèng teng-kattengan Kanjeng Nabi. "Adrikni ya Rasulullah, syaffi'ni ya Rasulullah, tolong èdhân ghulâ." Bi' Kanjeng Nabi astana nèka èjhuluwaghi, èghibâ'â ka sowarghâ pangarana. Pas ca'èpon malaèkat, "Ya Rasulullah, hadza khasmuhu Ramadan." Orèng nèka nget-nengnget ka bulân pasa Kanjeng Nabi. Nèka amoso bân bulân pasa. Kanjeng Nabi astana la marè èjhuluwaghi. èpaburung. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Ana bari'un mimman khasmuhu Ramadan." Sèngko' jâ leppas, sèngko' jâ ta' endâ' ka orèng-orèng sè amoso è bulân, sènga' pasa'an, torè, arghâi. Sènga' empèyan makè ta' apasa'a, jhâ' sampè' ngakan è nya'-bânnya'an orèng. Sènga' sampèyan salama bulân pasa jhâ' alako kalakowan jhubâ'. Neng kètab Is'afu Ahlil Iman nèka bânnè coma kalakowan bhâghus sè ètèkel 1000. Makè kalakowan jhubâ' padâ ètèkel 1000. Wa kadzalikas sayyi'at, kalakowan jhubâ' padâ ètèkel 1000 è bulân pasa. Sampèyan ngèco' ajâm è bulân mangkèn sèttong, sèttong dhusana. Ngèco' ajâm è bulân pasa sèttong, padâ bân ngèco' ajâm 1000 kalè. Mangkana, sènga' mon bulân pasa jhâ' ngèco' ajâm. Mon ngèco'a ngèco' mangkèn bhâi torè. Bâ, ma' ghellâ' mon jhâ' ngèco' ajâm dinna' rè. Torè, ko'. Allah, dhâddhi makè malèngnga ajâm ngajhi kèya satèya rè. Lho, ètèmbhâng ngèco' bulân pasa dhusana 1000 kalè, kan engko' ngèco'a mangkèn, ghi? Nah, sapa sè ngoca' èngghi, jâ? Sapaan sè ngoca' èngghi, ghi' buru? Oh, berarti bânnya' kèya malèngnga ajâm dinna' rè. Bapak Ibu hadirin maling ayam yang dimuliakan Allah. Napa? Adhu, lo' bâbâ, ko'. Ngara ghetton, dimma bâdâ penceramah ngajhâk ngèco' ajâm mon bânnè satèya rè. Bân makè pas nyarè ka Hongkong, ta' kèra bâdâ penceramah ngajhâk ngèco' ajâm. Jhâ' la karo aèng la sampèyan, yu. Ta' la biyasa becca. Asik, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, mangkèn bâdâ tradisi mangkèn nèka. Bâdâ tradisi metropolitan, tradisi rèng Jakarta èghibâ ka Pananggungan, dè. Kapan kolempa' ro kè lakèng pas neng ro' war-luar. Apa nyamana? Nah, ngabuburit. Neng-enneng è pertigaan, yo. Neng ghir jhâlân rèng lèbât èjhelling kabbhi. Bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apaan, yo? Pas sè lèbât, ngangghuy lèjing, rè. Lebur pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs, ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ko' ngabâlâ, ayu. Marè ghi' dhingngaghi ghâllu. An-nadhru bis-syahwah. Nèngalè kalabân syahwat nèka yuftirnas shaim. Mabhâttal ghânjhârânna pasa'an. Pasana ta' bhâttal, kèng ghânjhârânna ghemmet. Mangkana ghulâ matoro'a ka bâgiyân nè'-binè'an, salama pasa'an, ta' langkong lèjing jhâ' angghuy ghâllu, yu. Salama bulân pasa, kalambhi bâdâ lanjhâng ka bâbâ, pas sèbâ' ghân dinna' yo. Ajo jhâ' angghuy ghâllu, yu. Kalambhi sè mapaddhâng bârnana kolè', lekko'eng bhâdhân paddhâng salama pasa'an ta' langkong jhâ' angghuy ghâllu. Karna an-nadhru bis-syahwah, nèngalè kalabân syahwat nèka mabhâttal ghânjhârânna pasa. Pasana ta' bhâttal kèng ghânjhârânna ghemmet. Sampèyan mon pas lèbât è embong pas ngangghuy lèjing, kapan sampèyan lèbât èjhelling bi' tang kanca kè'-lakè'eng, jo. Kapan sampèyan lèbât ghânjhârânna pasana kè'-lakè'eng adâ' èlang takaè' ka lèjingnga kakè jâ, yu. Makanya kami mohon, please deh. Tolong kasihani kami kaum laki-laki. Kami serba salah ketika sampèyan lewat pakai lèjing. Èjhelling ghânjhârân pasa tadâ', ta' èjhelling mubazir. Nè'-kènè' tao apa kakè? Apa molè kadâ' nè? Molè. Molè. Panitia, nyarè ghisak. Ghi' atolè, pempentong sakalè. Sènga' pasa'an, pasa'an. Pasa'an nèka syahrul Qur'an. Bâbânnya' maca Al-Qur'an, ghi. Mangkèn nèka syahrus sholawat. Amalan sè laèn bâca mangkèn, kèng pabânnya'an sholawat mangkèn nèka. Pasa'an nèka syahrul Qur'an. Bâca istighfar, bâca sholawat, kèng pabânnya'an Qur'anna. È Madhurâ nèka bâdâ sèttong penceramah binè' asmana Ibu Nyai Hajah Mufarrohah. Nèka dhimèn biyasa ka Bondowoso, ka Jember nèka biyasa. Insyaallah ajunan onèng lambâ'. Nèka toman songkan, pas beliau istirahat. Nyi Mufarrohah nèka mon bulân pasa, mon bulân pasa. Nèka kebetulan romana apolong bân masjid. Nèka mon bulân pasa Nyi Mufarrohah nèka ongghâ ka masjid nèka pokol 7, nèka toron kol 5 lem-malem. Dâri kol 7 sampè' kol 5 nèka, nèka ollè 25 juz. Dhâddhi kapan kol 5 sore, jam 5 turun dari masjid, itu sudah ngaji 25 juz, ollè 25 juz. Mon pananggungan rè kan dhâbuna Kè Musleh, mon kol 5 ollè 3 juz. Jus melon, jus anggur, jus abukat. Ah, apal ya. Dhâddhi Nyi Mufarrohah nèka kol 5 ollè 25 juz, istirahat sampè' tarawih. Marè tarawih, ngajhi 5 juz, saarè samalem hatam sakalèyan. Alhamdulillah, pananggungan sabulân ta' hatam sakalèyan. Amin, Allahumma. Coba pentong sè amin nongghu ngarakake, yè. Teppa' karè ngapa dinna' rè, Ka'? Ora ta' hatam sakalè, amin, amin, kok. Cè' dâjâna dinna', yâ. Kaniat, kaniat, mangkèn kaniat. Pokok engko' pasa'an èpahatama 10 kalè. Dâ' iyâ, yâ. Amin, pandita, amin, pepentong sakalè. Yâ. Sebel deh. Mon ghellâ' ta' hatam, amin. Kapan hatam 10 kalè ta' nyambit. Jhâ' kopa'. Oh, apa guna ghellâ' pon? Hah? La, la, la. La, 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 la. Yella. Yella. Ta' kor la èberri' mèkkè co'-konco', yu. Korang. Hah? Sè lanjhâng? Iyâ, marè dâna. Sarsewo, sarsewo, dire, dire. Cermet kok. Mènta sè lanjhâng. Loh, emang kamu kira aku laki-laki apaan? Buka kalambhina aja, buka terus. Terus, buka, buka. Buka terus. Buka kabbhi terus. Adâ' pangajiân nang adâ' apa adâ' iyâ tang adâ' rèya. Adâ' ngalto' ka engko' kabbhi pellon aja. Pasa'an, ghi. Sènga', jhâ' lako jhubâ', Bu, ghi. Pasa'an nèka bhâghus ètèkel 1000, tapè wa kadzalikas sayyi'at, kalakowan jhubâ' ètèkel 1000. Sènga' pasa'an matoro'a, matoro'a. Ambu ghâllu sè lako jhubâ', jhubâ' ambu ghâllu pasa'an, ghi. Torè niyat molja'aghi Ramadan, tako' ghulâ bân ajunan tamaso' orèng-orèng sè ènilai orèng sè amoso kalabân Ramadan. Sehingga budiyân mon la èkabâlâ orèng sè amoso bân bulân Ramadan, makè la Kanjeng Nabi ta' kèra nolongè ghulâ bân ajunan. Torè, kaniyat bâgi' mangkèn, kalakowan jhubâ' torè ambuwi. Ramadan nèka torè pabersè patotal. Ngajhi Al-Qur'an, Ka'. Halo. Oi. Tènè sè ratang kanca jhâu dissa jhughân. Kaulâ nèser mon pangajiân kè'-lakè' ta' mèlo kennengngan binè'-binè'. Pangajiân makè èberri'i bâcaan laki-laki. Paè budi wanita. Paghun è dinna' rèng binè'. Kala tang tè' nèser tang kanca. Jhughâ kèt-nyelkèt karo ghâr-paghâr tang kanca. Arèya nèko, ya Allah, dhi-budhina pentas. Rowa nyelkèt ka salon apa, ya? Arè kèng polana bâdâ hadrana, dâ' ta' nèko hadra haram padâ ta' mèlo kennengngan. Ola kar mon binè' nèka hebat mon ka pangajiân, ta' ènggi, Bu'? Dâteng dâ' adâ', neng-neng dâ' kennengngan dâ' adâ'. Tepuk tangan untuk bu-ibu deh, Bu. Luar biasa. Iyâ. Pastè mon binè' pastè neng dâ' adâ', pastè dâteng dâ' adâ', ngala' kennengngan dâ' adâ'. Pajhur-ngonjhur kabbhi dâ' iyâ. Neng tenang. Kè' to'ot. Dhâddhi mon tang kancana ghulâ andi' to'ot bi' kakè, yâ. Kè' lakè' makè 5 jhâm, pagghun ta' ghuliyân dâ' iyâ, yâ. Nyaghâ dâ' to'ot bi' kakè mon lakè'. Allah. Dina kor ngajhi tè, yâ, yu. Mon sè ceramah Kholil Yasin bebas, ghul-tongghul lo' pa-apa dâ' iyâ. Dâ' iyâ lo' pa-apa, bebas. Mon sè ceramah Kholil Yasin bebas. Mala ghu'-lagghu' mon bâdâ pangajiân sekitar kanto, tanya'aghi bi' sampèyan, "Sapa sè ceramah?" "Kholil Yasin." "Ngèbâ bhântal bân sapo?" Mon dâpa' jhu tèdung kabbhi dâ' iyâ. Dhâddhi makè ta' ollè èlmo mè' pola tompa' ap-sa'ap lè ka kakè, yâ. Lo' pa-apa, yâ. Pasa'an, Ka', ngajhi Qur'an, Ka', ghi. Sampèyan marè tarawih, ro, jhâ' langsung palèman, ngajhi tekka' samakra'. Pala samakra' bânnya' ghâllu, satengnga makra'. Satengnga makra' abit ghâllu, lèma giliran. Lèma giliran bânnya' ghâllu, saayat lo' pa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Dâ' iyâ. Dhâddhi, mon sampèyan ngajhi tekka' saayat, dhâggi' kapan è masjid hatam Qur'an, sampèyan ollè ghânjhârânna hatam Qur'an kèya. Anapa sabâb? Karna è masjid sè hatam sampèyan tamaso' nyambhung, tamaso' sè nyombhâng, meskipun nèng saayat. Paham, paham, Ka'? Jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan, Ka'. Bhângkalan nèka, ya Allah, kapan marè tarawih, ro? Sala ta' ngajhi, pas neng-neng jhâdhâng masjid, ghedhâng bân kopi èpaghemmedhâ' sakalè. Masè ngajhi grup nè'-kènè' nga' rèya. Walladzina kafaru wa kadzabu, dâ' iyâ. Malem tellasan polè. Nè'-kènè' sè èpatakbiran. Kè' lakè' jâ-rajâna, adduwân mercon è dâlem masjid. Sè atakbiran grupna Wadi rèya. Ngadâ' ètal-pentallaghi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Iyâ, mon ilham nang tèmès nari jiyâ. Patowana, adduwân mercon è dâlem masjid. Cè' la masjid bârâ' bân masjid tèmor adduwân mercon. Ti! Enjâ' ta' aleddu. Enjâ' ta' aleddu. Hah? Mon ka rèng Madhurâ jhâ' adhâbu tolos sampèyan, yâ. È Bhângkalan adâ' bhâsa tolos. Nah? Èngghi. È kanto mon tolos, padhâddhi rè. È Bhângkalan mon tolos abitta ècokor rowa, yu. Wih, tolos, yu. Andi' èro patolos bi' kakè. Nah, apa? Adâ' bhâsa tolos Bhângkalan. Paterros, padhâddhi sanèka. Mon tolos nèka, iyâ abitta ècokor jâ tolos. Iri, iri nè. Hai, hoi, hai, hoi. Abâ ghellâ' nyangghâ adherrep engko' bi' kakè. Pon. Sè, dhâddhi pa'-napa nèka mon èako bi' Allah nèka kèng-sakèng dhâri moljâna ghi. Nèka dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti. Napa'an sè èako bi' Allah? Sèttong ghellâ' napa? Èlang la. Rejjeb èako bulânna Ghustè. Nomer 2, masjid èako romana Ghustè. Sè nomer 3, Ibadah pasa èako onto' dâ' Ghustè. Padahal sadhâjâ ibadah nèka padâ. Sè nomer empa', arè, ayo pas molè masa. Boh, yâ la lè sajjhâm la, na. Ngonjhâng polè. Patotoghâ kabbhi. Beneran? Kamu lagi tidak bercanda, kan? Ayo, siapa takut? Dâ' kènè soro acara masa malem kok dâ' iyâ. Sampè' sobbhu. Oh, iyâ ngonjhâng wek-kuwek rowa. Ta' kèra ambu, yâ. Huh? Huh? Maè soro ngènep dinna'. Pon, sè nomer empa'. Perhatikan dhâbuna Kanjeng Nabi nèka nè, sè nomer empa' nè. Perhatikan. Ala, bânnè. Wih, jhâ' sala. Sala. Sanèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," pempentong sakalè. Ayo ghi' buru ennana pandâ', mon aju, "Inna lillah," aju lanjhâng ennana. Ghi' buru jhâ' pandâ', "Inna lillahi ahlina minan nas." Saongghuna Allah nèka andi' kalowarga dâri manossa. Buh, sahabat ègetton, "Masa Allah andi' kalowarga dâri orèng, dâri manossa?" Atanya sahabat, "Man hum ya Rasulullah? Sèra orèng-orèng sè èangghep kalowarga bi' Ghustè Allah? Sèra orèng sè èkabâlâ kalowargana Allah?" Èjâwâb bi' Nabi Muhammad, "Hum ahlul Qur'an, ahlullah." Orèng-orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an nèka èako kalowarga bi' Ghustè. Sakèng moljâna Qur'an, orang-orang yang ahli membaca atau hafizul Qur'an, dia hafal Qur'an, atau tidak hafal Qur'an tapè ahlul Qur'an, ngajhi tok, nèka èako kalowarga bi' Allah. Mangkana pottrana sampèyan sè bâdâ neng TPQ Al-Hidayah, ka'dinto èako kalowarga sareng Allah, karna setiap orèng-orèng sè ahli Al-Qur'an nèka èako kalowarga bi' Allah. Artèna, mon la èako kalowarga bi' Allah, ta' kèra maso' naraka. Jelas, jelas? Ya Allah, mangkana ngajhi, mangkana ngajhi. Mon pas andi' ana' onèng ngajhi nga' nèka. Sampèyan ta' osa matè, ghi' odi' senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Sampèyan makè dung-tèdungan è compo', ana' katèla' mangkat ka masjid. Dâpa' ka masjid odi' speaker. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Wa la yazidudz dhalimina illa khasara. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi. Wa idza massahusy syarru kana ya'usa. Qul kullun ya'malu 'ala syakilatihi. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila." Sampèyan makè dung-tèdungan, "Cong, dinah makè tang-ngottang ghi' ta' majâr, na'," èko. Senneng ta' senneng mon ana' ngèdingngaghi sanèka? Bapa'na sè ngèdingngaghi ta' essa mon karo ngèdingngaghi, berka' ka masjid terro ngatèla' ana' sè ngajhi. Dâpa' ka masjid, èbukka' labângnga masjid, ghu ta' HP tompangngaghi ka mik. Ana' ngadâ'. Dhâddhi bâghellâ' sè ngajhi HP-na. Ko. Orèng-orèng sè ahli Al-Qur'an kadhi pottrana ajunan, ka'dinto para rabu èako kalowarga sareng ajunan Allah. Bahkan, budiyân Al-Qur'an sè èbâca bi' kaulâ ajunan nèka bhâkal aberri' syafaat. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Iqra'ul Qur'an, iqra'ul Qur'an." Bacalah Al-Qur'an, "fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Karna Al-Qur'an nèka bhâkal dhâddhi syafaat, bhâkal nolongè kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan budiyân sè ahli ngajhi Al-Qur'an ta' kèra maso' naraka. Bi' Al-Qur'anna ta' kèra èbâghi, mandhâr teppa' ka pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga TPQ Al-Hidayah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto. Sè empa' nèka para rabu sakèng dhâri moljâna, èako bi' Allah kabbhi. Rejjeb èako bulâna Allah, masjid èako romana Allah, pasa èako ibadah untuk Allah. Sè nomer empa' sè ahli Al-Qur'an èako kalowargana Allah. Nèka ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti, mon bâdâ sè èako nga' nèka menunjukkan nèka sakèng dhâri moljâna. Mandhâr kaulâ bân ajunan tamaso'a ka sè empa' nèka. Amin, Allahumma. Apa-napa? Karna kaulâ bân ajunan nèka bhâkal matèya. Mon la èako sala sèttong sè empa' nèka kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Berarti kita punya masa depan yang cerah. Masa depan yang cerah itu bukan orang-orang yang punya harta dan punya jabatan. Karna dhunnya nèka ta' aghuna mon la matè, bhender. Jabatan nèka tadâ' faidana mon la matè, bhender. Mangkana ca'èpon laguna kassa'. Kalau yang dimaksudkan membangun masa depan cuma rumah dan sedan, oh, sangat menyedihkan, karena semua pasti ditinggalkan. No? Kan bâdâ-bâdâ kan, ghi? Ghi nèka, Ka'. Ghi buru kassa'. On Valen sè dâ' iyâ. Tak pernah kutemukan gadis secantik dirinya. Tatapan matanya membuat Allah. Mon nyanyi paha kopa' dinna'. Tolos. Oh, iyâ, tolos lah. Pon, samoghâ sè naos sampèyan ghâjâ' bâdâ manfaatta, ghi. Palèman sampèyan, bah, bisa èkènga'è. Ghellâ' non, ghulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' empèyan ngèddhâ. Ghulâ mon pas acara serius, naraka jahannam. Wah, pidato serius, naraka jahannam. Molè ghâlèttong orèng. Mè' molè bi', apa, Jong? Anyar dâpa' la èobbhâr. Dhâddhi, khudz ma shafa wa da' ma kadar, bâ'-jhubâ' buwâng, sè empa' nèka kènga'è dhâr dhâddhiyâ èlmo. Dhâddhi, empèyan kanto karè mowang bâkto karè lesso bâdâ ollèna. Ompama lakèna ta' entar, pètanya'aghi, "Apa koca'na sè ngajhi, Lè'?" "Empa'." "Apa'an sè empa'?" "Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi." Pon, para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. È Bhângkalan nèka bâdâ sèttong tempat, jarak sekitar 4 kilo tidak ada masjidnya sama sekali. Adâ' masjiddhâ. Akhirnya dân ghulâ abângon masjid è tempat sè adâ' masjid nèka. Mangkèn sudah 2 bulan pembangunan. Mangkana ghulâ setiap pangajiân, mon sampèyan ridho, mon sè è bâbâ nèka ridho, ghulâ majhâlân kardus, èsombhângaghina ka masjid nèka. Ridho sampèyan, ghi? Setuju sampèyan? Makè ta' setuju pagghun majhâlân kardus. Ah, iyâ. Minta tolong, majhâlânnaghi plastik, ghi. Minta tolong, binè'an. Enjâ' plastik ta' apa-apa, dântè' kardus dâggi' ta' nemmo kardus, burung sampèyan. È budi, Ka', minta tolong majhâlânnaghi plastik, sè bâdâ kardus, majhâlânnaghi kardus. Ghulâ sambi maca'an sholawat, sampèyan torè, attas sakala, bukka', èkettenna errep, 2000-na panganyol. Iyâ, tako' takalèro dâggi' rowa. Ngèrèng, sallallahu ala. Sè andi' plastik pajhâlânnaghi. Sè andi' kardus pajhâlânnaghi. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Ya habibi, ya. Pakajâ, pakajâ. Ya habibi. Ya arusal khafi. Ya Muayyad, ya imamal qiblataini, sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Sallallahu alaihi. Man ra'a wajhaka ya karimal wali. Man ra'a wajhaka ya karimal wali. Haudhuka shafil mubarrad wirduna. Sallallahu, sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Ta' langkong matoro'a sè neggu' kerdus, tako' molè ta' sa'-kasa'. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Alhamdulillah. Mator sakalangkong sadhâjâ, ènggi. Ajunan sè abhânto majhâlân kerdus, sè abhânto majhâlân plastik, ajunan sè nyombhâng, sè aberri', dhâr Allah sè aparèngnga bâlessan. Ajunan sè aparèng kaniyat ghâbây sadhâkana rèng seppona sampèyan sè ampon sèdhâ. Sehingga dhâggi' nèka pan ghâbây kabâ', ghâbây semmèn dhâddhi masjid ghânjhârânna aghili ka rèng seppona sampèyan. Amin, Allahumma. Demikian yang bisa kami sampaikan. Iyâ, la acerrèng, paghun ambu ko'. Mayu kala-kala rèng dinna' dâ. Hah? Ko' ghellâ' ju nyeggu' SIM ko', Mi. Iyâ, korang mellè kaset bhâi. Mellè flash disk dâ, iyâ. Hah, ta' padâ. Ma' ètemmo jâ ta' padâ. Padâ, padâ kabbhi, Lè'. Bâh, iyâ lagu India jâ kan padâ kabbhi. Oh, nyamanan ta' andi'. Iyâ lagu India. Bâ' ma' tao kakè. Iyâ lagu, oh, YouTube, tao YouTube, oh, iyâ. Iyâ, la ko' ambu la ko'. Kurang lebihnya saya mohon maaf yang tiada batas. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.